Kumusta po sa indong mga tugang? Salamat sa indong pag-antabay. Ngunyan, iyon ikasyam na aldaw kan sa tong pagbasa kan Biblia, sarong kapitulo kada aldaw. Kuahuntaan sa tong Biblia, asin mag-andam sa pagsabay sa pagbasa. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Mamibi kita. O Diyos Ama, an sa imong tataramon, buhay asin mapangyari. Sa giya kan Espiritu Santo, buksan mo ang samong isip asin puso, sa pagbasa niya mo kan sa imong tataramon. Huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Pagbasa gikan sa libro nin Henesis, Kapitulo 9. Ang pakipagtipan nin Diyos kinuwe. Binindensyonan nin Diyos sinuwe asin an sa iyang mga aking lalaki dangan tinaraman. Magkaigwa kamo nin dakol na mga aki, tanganing an sa indong kapag-arakian makalakop sa bilog na daga. Ang gabos na hayop, gamgam asin sira, mabubuhay na igwanin pagkatakot sa indo. Gabos sinda mapapasairarom kan sa indong kapangyarihan. Itatao ko sa indo bilang kakanon ang lambang nilalang na may buhay kaiba ang mga berdeng tinanom. Itinatao ko sa indo ang gabos. Alagad da inanggad ka mo magkakaning karni na igwapang dugo. Ipinapangalad ko iyan, hulitaan buhay yaon sa dugo. Papadusahan ko ang sisayman na manggadan nin tao. Kagadanan ang padusa sa hayop man o tao na makagadan nin tao. Ang tao ginibo sa ladawan nin Diyos. Kaya ang isay man na gumadan sa kapwa niya tao, gagadanon man kan sa iyang kapwa. Kaipuhan na magkaigwa kamo nin dakol na aki, tanganing an sa indong kapag-arakian, makalakop sa bilog na daga. Dangan nagtaram ang Diyos kinuwe asin sa mga aking lalaki kaini. Makikipagtipan ako ngunyan sa indo, sa indong kapag-arakian, asin sa gabos na may buhay, sa gabos na gamgam asin hayop, sa gabos na kaibahan nindo na nagruluwas sa arka. Sa mga tataramon na ini, nakikipagtipan ako sa indo, nanunuga ako na dainanggad mapapara ang gabos na buhay sa paagi nin baha. Dainananggad mararaot ang kinaban huli sa baha. Bilang tanda kaining daing kataposan na tipan na sa kong ginigibo sa indo, asin sa gabos na may buhay, ibinubugtak ko ang bulalangaw sa mga panganuron. Iyan ang magiging tanda kan pakikipagtipan ko sa kinaban. Kung tahuban ko nin panganuron ang kalangitan, dangan malataw ang bulalangaw. Magigirumduman ko ang sakong panuga sa indo, asin sa gabos na hayop. Asin dai ko nanggad rarauton ang gabos na may buhay sa paagi nin sarong baha. Paglataw kan bulalangaw sa panganuron, mahihiling ko iyan asin magigirumduman ko ang daing kataposan na tipan ko sa gabos na may buhay sa kinaban. Iyo iyan ang tanda kan sa kong pakikipagtipan sa gabos na may buhay. Sinuwe asin ang sa iyang mga aking lalaki. Si Sem, si Ham asin si Hapet, iyo ang mga aking lalaki nunuwe na kaiba niyang nagluwas sa arka. Sindang tulo ang ginikanan kan gabos na tao sa kinaban. Sinuwe na sarong parauma, iyo ang kainot-inoting tao na nagtanom ning ubas. Nag-inom siya kan arak kaya naburat siya. Hinukas niya ang sa iyang gubing, dangan nagturog na huba sa iyang tolda. Nailing ni Ham ang ama ni Kanaan, nahuba ang sa iyang ama, asin binaritaan ang duwa niyang tugang na nasa luwas. Nagkuanin alikboy si Sem, asin si Hapet. Isinablay sa saindang abaga, dangan patalikod na luminaog sa tolda, tanganing daininda mahiling ang pagkahinuba kan sa indang ama, asin tinahuban ang huba nindang ama. Kan mahali ang pagkaburat ni Noe,
asin naaraman ang ginibo sa iya kanguhod niyang aki, nagsabi siya, sumpaon si Kanaan, siya ang magiging uripon kan sa iyang mga tugang. Pag umawon ng kagurangnan ang Diyos ni Sem, si Kanaan magiging uripon ni Sem. Padakulaon lugod ni Diyos si Hapet, an sa iyang kapag-arakian mag-erok lugod sa kaibahan kan banwaan ni Sem. Si Kanaan magiging uripon ni Hapet. Pakalihis kan baha, nabuhay pa si Noe sa laog ng 350 taon, bago siya nagadan sa edad na 950 taon. Ang tataramon kan kagurangnan. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, kag taon nin buhay, asin iyo sana ang may karapatan na magbawi kayan. Lugod, tawan mo kami, nin buhay, tangarig padagos kaming maglingkod sa saimo, sa saimong kahadean, na pano nin pagtubod, paglaom asin pagkamuot. Ini nahagad mi, huli ki Kristo, na samong kagurangnan. Amen. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Mga tugang, nabasa asin nahinanyog nato ang tataramon kang kagurangnan. Giraray sa aga, basahon ta ang Biblia, sarong kapitulo kada aldaw.